Croeso sold out! Woo! Croeso sold out, noswaith dda. Welcome to our second evening. Woo! Wow, so exciting. Am sesiwn wych neithiwr. Oedd o mor dda. Gymaint o fendith, gymaint I feddwl amdano fo. So much to take in. And a huge thank you to everybody who took part. Oedd o just yn wych gallu addoli, gallu clywed, pob un o'r pobl oedd yn cymryd rhan yn rhannu hefo ni. Ie, bendant. A nes I cael ei clywed pawb yn y comments. Dwi wedi bod yn sbio rwan pwy sy'n joinio mewn. Croeso pawb. A ar ôl neithiwr yn y grwpiau bach, oedd grŵp bach ni yn siarad am jyst breuddwyd am bod yn y llyfrgell yn Coleg y Bala yn cael paned. Ond mae gyda ni grwpiau bach a da ni dal gallu cael catch-up. So please share with us in the comments tonight what encourages you, prayer points and praise points. We'd love to hear it. And Gwyl, be oedd highlights neithiwr I ti? Be oedd y highlights? Cymaint I bigo ohonyn nhw. Ond, mae rhaid fi ddeud, mi o'na un peth yn sefyll allan, a hynny oedd just clywed y tystiolaeth Siôn. O'n i'n meddwl oedd o mor bwerus gweld fel mae Iesu dal ar waith yn newid bywydau hyd yn oed heddiw. God is still transforming lives, God is still at work, and it just links in so well with our theme, Come and See. Yeah. Be amdano ti, Meggy? Be oedd y highlight? Wel, dwi'n meddwl Siôn yn highlight I pawb, cos oedd pawb yn y comments yn rhoi love I Siôn Gwyn. O'n I bendant yn caru clywed am gwahaniaeth mae Duw wedi wneud yn bywydau pobl, yn darn cadu yn y bit cychwyn na, just cos dwi'n methu pawb gymaint. So oedd clywed am sut mae Duw wedi bod yn agos yn y cyfnod yma, a dal yn siarad mewn I bywydau ni, just yn cysur enfawr. So oedd hwnna bendant yn highlight I fi. Wel, gwych. And di ddim yn stopio fanna. Na. Chos dyma ni'r ail noson. Yn anffodus y noson olaf. Paid y sôn. It is the last night, unfortunately, but don't worry, it is jam-packed. Mae yna gymaint yn mynd ymlaen. Dyn ni'n parhau efo'r thema, tir di weld. We're still continuing with the theme, come and see. And, well, it's just going to be incredible. One thing that I think is so important is that we are coming to this a bod ni'n dod yn hollol ddisgwylgar. Dim ots pa fath o ddydd dyn ni wedi cael. Efallai bod chi wedi cael dydd llawn highs, ac efallai bod wedi bod yn dydd sy'n actually di wneud chi deimlo'n really isel. Wel, mae Duw, yr un un Duw, pob amser, a mae o eisiau bod yn ymwneud yn ein bywydau ni. God is still at work in our lives, and God wants to speak into each one of our lives tonight. Felly, dyn ni'n dod yn ddisgwylgar, dim ots pa fath o ddydd dyn ni wedi cael, a dyn ni'n excited. Yeah. Yn bendant, mae Duw yn agos hefo ni, hefo chi adre heno, a mae Rhys a'r band am arwain i'n oddoliad. So just encourage you to go for it, wherever you are, yn ystafell byw, yn ystafell gwely chi, neu lle bynnag ydych chi, mynd amdani a moli Duw heno, felly drosodd i'r band. Wel, Symai, mae mor braf cael bod efo chi eto heno a cael addoli efo'n gilydd eto a dod o flaen ein arglwydd ni. Cyn addoli, o'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn rhannu rhai adnodau o Effesiau 3 sy'n dweud, dwi am I chi a phobl Duw I gyd, ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Am geiriau, ac wrth ni dod at Duw rwan, be am ni jyst gweddio'r un peth yn ein colonnau ni, a bydd Duw yn agor llygyd ni o'r newydd I weld ei gariad o sydd yn lletach, yn hirach, yn uwch ac yn dyfnach na dim byd arall, a bod ni'n cyflwyno popeth iddo fo wrth iddyn ni codi mawl i'n frenu'n holl alluog, a wrth i ni uno I rhoi clod iddo heno ma ac am bythoedd. Felly gadewch I ni canu hefo'n gilydd.
a ddolaf di. Ti sy'n creu llwybrau, cadw adunedau, dŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw adunedau, dŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr iachau'n calonau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr ti'n newid mywyd di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr yn pyr o'n halon ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Ti sy'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sy'n siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sy'n siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwythiau, golau yn y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Dyna pwy wyt ti.
goda fe to drwy'r ras. Trwy'r drwg ar da, pob peth a ddaw. Diogelwyf yn llwyf a'i law. Pan rwyf yn baglu yn yr ras, mi goda fe to drwy'r ras. Trwy'r drwg ar da, pob peth a ddaw. Diogelwyf yn llwyf a'i law. Diogelwyf yn llwyf a'i law. Diogelwyf, diogelwyf yn llwyf a'i law. Waith eto diogelwyf, diogelwyf yn llwyf a'i law. Iesu Grist, ein hangon ni, y meirw caeth byw, trwy gariad Crist, trwy ystod, heb yw'r yw'r noson. Iesu Grist, ein hangon ni, y meirw caeth byw, trwy gariad Crist, trwy ystod, heb yw'r noson. Ti sy'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y twallwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y twallwch fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Hello, sold out. Lewis ydw i, nes i ddod yn Gristion pan o'n i'n fach, ond pan o'n i'n tua 16, teimlais i Duw yn galw fi i'w wasanaethiau yng Nghymru yn y cymoedd. Felly nawr, fi'n byw lan yn y Rhondda gyda fy ngŵr Ben a 2 blant, Efan a Caleb. A dyn ni'n arwain eglwys Hope Church Rhondda ac yn rhedeg busnes i ffundio mission ni ac i gyflogi pobl lleol hefyd. Nes i wneud blwyddyn gap lan yn Coleg y Bala, dipyn o amser nôl. A dyna lle nes i ddysgu Cymraeg. So weithiau mae pobl dal yn meddwl fy mod i'n gog, keeping to my roots. So fi'n really yn passionate am bobl yn dod i'n nabod Iesu. Ac amdano ni yn rhannu fe, heb stres, heb unrhyw pwysedd, ond jyst yn naturiol yn rhannu yn bywydau gyda pobl a gweld nhw yn ddod i weld trwyddo ni a gweld bywydau yn cael eu trawsffurfio trwyddo fe. Mae yn digwydd ac mae'n awesome. So heno fi jyst yn mynd i dreulio tipyn bach o amser yn siarad â chi am rannu Iesu gyda phobl a just, beth sy'n helpu fi i wneud e. So mae 3 gair dyn ni'n mynd i gofio heno. So focus, friendship a faith. Sorry, maen nhw yn Saesneg. So focus. Right ar y dechrau, fi moyn cyffesu rhywbeth i chi. Yn y stori o Mair a Martha yn treulio amser gyda Iesu, fi yw Martha.
the one you don't want to be. Mae Mair yn treulio amser gyda Iesu. Mae hi'n eistedd ar draed yn gwrando arno fe a ddim yn poeni am unrhyw beth arall o gwbl. Ond mae Martha yn rhedeg o gwmpas yn trio sortio pethau allan a wneud loads o stuff, ond anghofio'r main thing. Mae Iesu yn gweud wrthi hi, Martha Annwyl, meddai'r arglwydd. Rwyt ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau yna i gyd, ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw. Ac fi'n meddwl, mae'r byd yn lle proper screwed up. Ac weithiau, mae'n gallu teimlo fel gormod. Gormod o bobl sydd ddim yn nabod yr Iesu. Gormod o stwff i wneud, gormod o bobl i rannu gyda, rhannu'r efengyl gyda, gormod o penderfyniadau i wneud pob dydd, i blesio Duw neu paidio. A neu hyd yn oed jyst yn ein bywydau ni, dyn ni'n brysur gyda loads o stwff. Ond os dyn ni ddim yn cadw ffocws ni ar y main thing, yn y lle iawn, os dyn ni ddim yn cadw'r prif peth, mae pob beth arall yn mynd yn wrong. Mwyn i ni rhannu ein ffydd ni gyda phobl eraill a disgleirio lle bynnag ydyn ni, mae'n rhaid i ni gadw ffocws ar Iesu. Treulio amser gyda fe i gael ein hysbrydoli, cryfhau a nabod heth a thangnefydd ganddo fe. Mae'n atgoffa ni fe sydd ar y gorsedd, fe sydd yn control, fe sy'n gallu newid bywydau pobl. A'i hachub nhw, ddim ni. So mae'n rhaid i ni gadw ein ffocws ni arno fe wrth drio rhannu. So dyna'r peth cyntaf, yr ail beth, friendship. So ar ôl i ni dreulio amser gyda fe, ar ôl cadw ein ffocws ni arno fe, dyn ni'n cael big view o'r efengyl. A pa mor amazing yw cariad Duw tuag at ni. A pan dyn ni'n gweld, how can we not share? Fi ddim yn evangelist naturiol o gwbl. Fas chi ddim yn gweld fi ar y stryd yn rhannu yr efengyl gyda pobl fi ddim yn nabod. It's not my style, not my gifting. Falle mae rhai ohonych chi yn gallu gwneud pethau fel yna a seriously, snaps i chi'n awesome. Ond fi ddim yn gallu, really. Ond fi yn gallu gwneud ffrindiau gyda pobl. A just rhannu bywyd fi gyda nhw. Just bod yn ffrind iddynt. Gwneud real life gyda nhw, a gweld Iesu just yn gwneud eu pethau hun. Dangos Iesu iddyn nhw as I go. Pan ges i Efan, dechreuais i mynd i grŵp babis, a chwrddais i mams yna, a dros y blynyddoedd, dyn ni wedi adeiladu friendships. Ac fi wedi cael y cyfle just i rannu bywyd fi gyda nhw, a rhannu Iesu. Mae un ohonyn nhw wedi dod yn Cristion, a mae hi'n rhan o'n capel ni. A mams eraill wedi dod i alffa gyda ni, neu dod â plant nhw i stuff dyn ni'n rhedeg. Doedd e ddim just am fynd i grŵp babis i fi fy hun, ond nes i drio weld e fel cyfle i ddangos Duw a'i gariad tuag at pobl. A dyna be fi'n trio wneud am bywyd fi i gyd. Just gweld pob rhan o fy mywyd fel cyfle i wasanaethu Duw, a gweld pob peth gyda gospel intentionality. Lle fi'n gwneud pethau fi'n caru, neu hyd yn oed just y stwff mae'n rhaid i fi wneud pob dydd. Fi'n trio cymryd cyfleoedd i ddangos Duw a gweld pob peth fel cyfle i'r efengyl. Be yourself. Ewch i wneud beth bynnag sy'n gweithio i chi a'ch lifestyle. A phan dych chi'n ffrindiau gyda pobl, just rhannu bywyd gyda nhw, rhannu'r efengyl gyda nhw, a cofio beth mae'n dweud yn 1:43, byddwch barod pob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gennych chi. Mae gyda ni gobaith, ac heb unrhyw pressure neu manufactured moments, dyn ni'n gallu just rhannu'r obaith yna, troi yn friendships, a thrwy fod yn barod i egluro. So, focus, friendships ac yn drydydd, faith. Pan dyn ni'n rhannu Iesu gyda phobl, mae'n rhaid i ni gofio fe sy'n mynd i achub. Yr holl alluog Dduw. Ni jyst yn cael y fraint yn fod yn rhan fach o'i storiau nhw.
Ond mae fe yw'r un sy'n mynd i achub. Fe sy'n newid bywydau pobl. Fe sy'n trawsffurfio pobl. Fi'n caru yn Effesiaid 3 adnod 20, mae'n gweud, clod iddo. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y byddwn ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Felly, dream big. Have big faith. Falle weithiau bydd pobl yn meddwl chi'n naïf neu stupid, ond go for it anyway. Dyn ni wedi gweld pobl yn cael eu bywydau just totally transformed trwy ddod i nabod Iesu. Mynd o fod yn alcohol dependent, drug addicted, reckless messes i sefyll o flaen pawb ac yn rhannu beth mae Duw wedi gwneud yn eu bywydau nhw. Mae'n amazing. Mae e'n gallu dod â hope to the hopeless, peace to the restless, restoration to the broken. Mae fe'n gallu dod yn ei chain breaking, darkness dispelling, Satan crushing, demon banishing, life giving, hope bringing, peace restoring, addiction smashing, sin forgiving, victory winning, glory. Ac dyn ni'n gallu dibynnu arno fe. Mae e'n sylfaen gadarn, Ac mae e'n gallu cymryd ein humble offering a chreu rhywbeth anhygoel a gwneud yr amhosib trwyddyn ni. Felly, ewch amdani. Diolch am gael fi. Ta-ra. Wel, diolch gymaint, Lewis, am rhannu hefo ni a'r band gyna. A jyst meddwl am beth Lewis yn rhannu am yr focus, friendship and faith. Thank you so much for that encouragement. And I've really enjoyed looking at the comments. Mae'r comments mewn wych of Seren Jones, the first commenter. Woohoo! Da iawn, Seren, ie. Be sgen ni? Be mae pobl wedi bod yn dweud? Wel, mae lot o sôn am y obviously planned, coordination o Cadia Rhys a guitar rods. As in, do you want to know a bit of inside info? Yeah, please, was this planned? It really was, yeah. I was the middleman and texter rhwngddyn nhw ddau. Fantastic. Ond hefyd lot o just pobl yn diolch a deud pa mor dda di Duw a Leon, mae mor dda cael ti yma yn deud bod o'n teimlo'n agosach at Iesu heno. A dyna pam da ni'n cwrdd hefo'n gilydd, dyna pam da ni'n cyfarfod i dod a bod yn presenoldeb Duw gyda'n gilydd. So mor neis darllen comments chi gyd. Oh, mae'n ffantastig. A cadwch y comments yma i ddod. Dyn ni eisiau clywed ganddo chi. Keep these comments coming. We want to know what has God been putting on your heart tonight. Even hyd yn hyn, be mae Duw wedi bod yn siarad efo chi. Rhanwch efo ni ar y comments. Dyn ni wrth yn bodd yn clywed. Wel, mae'n fraint ac yn bleser cael cyflwyno i chi. Cyflwyniad rhwng Joss a Mike Pilavachi. Os chi ddim wedi clywed am Mike Pilavachi, if you don't know who Mike is, he's been running Soul Survivor for 27 years. A felly, siŵr bod lot ohonoch chi wedi bod i rei o'r digwyddiadau yma. A calon Mike ydy dros pobl ifanc yn dod i nabod Iesu, yn cael ei bywydau wedi trawsffurfio. So, dyn ni'n excited i glywed be mae'n mynd i fod yn rhannu hefo ni, y doethineb yna. Mae'n mynd i fod yn roed. We're so excited to hear this interview. Drosodd I chi, Joss a Mike. Well, noswaith dda, sold out. Good evening, sold out. We have got an amazing privilege of having Mike Pilavachi joining us. Mike, who is, the pastor of Soul Survivor, Watford, also behind and kind of founder of the amazing work, Soul Survivor, the summer festivals that you ran for 27 years, where you gathered really, thousands of young people across the UK to worship and encounter Jesus every summer. So Mike, it is a real privilege to have you with us. Are you doing well? Is this summer going okay for you guys? Yeah, doing fine, busy but fun. And it's my privilege to be with you guys. Thanks for having me. No, thanks, Mike. And for us here in Wales, I know already just really, really benefit from just hearing some of your heart, some of your story as well, as you speak into the moment that we're at. And as we know, we're looking at this theme, come and see, this idea of
as we enter into this new season, as things start to open up, there's a real opportunity for us to be a people who invite others to come and see and encounter Jesus for themselves. And I guess with that, Mike, I'd love to hear a little bit about your own story of coming and seeing Jesus, of encountering him. So it'd be great just to hear, what did that look like for you, of encountering Jesus? Well, in a nutshell, when I was 14, I wrote an essay in my English class, and the title of which was "Why I'm Not a Christian." And I said I'm not a Christian because Christianity and religion was for weak people who needed a crutch. It was for old people who were scared of dying. And it was for ignorant people who didn't understand that science has the answers. And it's God's sense of humor that 1 year later, I became a Christian. And I became a Christian because I discovered that what I was rejecting was religion and rules and regulations. But actually what Christianity is, it's about a relationship with God through Jesus Christ. And when I heard the good news of Jesus, it made total sense to me, and it made total sense of life to me, because I knew that there had to be something more than I was living. I thought there has to be a purpose to this. There has to be a purpose to my life. I have to be more than just an accident that happens to be here for a few years. And the good news of Jesus Christ really answered those questions. So I remember it was the 15th of January. I went up on a hill just before my 16th birthday near where I lived, and I prayed a little prayer that was on the back of a booklet called Becoming a Christian by a guy called John Stott. And I remember when I said amen, I didn't feel any different, but I knew everything had changed. And that was the beginning for me. That's amazing, Mike. Fast forward then, as in from that moment of encounter, I'm guessing the journey that God has taken you on, you probably wouldn't have imagined at the time where he took you and the things that you've seen, but would love just to talk about Soul Survivor a little bit, hearing of running this festival for 27 years and doing exactly that, inviting young people to come and see Jesus, to encounter them for themselves, to experience the life that he offers. Would love to hear some of your reflections on seeing God at work so powerfully in the lives of young people. How do you look back on it all, really? Well, it's all a little bit of a whirlwind. It was, and it never started with a festival or thinking we'd ever do anything like that. I turned up at this church because I was broken, and I heard that they prayed for people and God could heal. And I needed my heart healed. And I was 26, 27. And then the vicar of the church, it was an Anglican church, asked me if I would give up my job and be the youth worker, the youth pastor of the church. And I did. And then, the youth group grew. I was invited to speak at other youth groups. Our church started a camp for the whole family called New Wine. And then I just kept dreaming, wouldn't it be amazing to have something that was just for young people, that was accessible to young people who weren't Christians, and yet put Jesus at the center? And I went to my boss, my vicar, and I said, I've got this dream, it won't go away. And I expected him to say, forget it, and then I would have discharged my responsibility. In the end, he said, well, it sounds ridiculous to me. And then he paused and he said, but it sounds like it might be God. Let's have a go. And that first year in 1993, we hired a campsite and 1,896 young people turned up. I still don't know how they came. And we didn't know what we were doing. We made so many mistakes, but God was there. And they met with God. And from the beginning, I knew enough to make sure I got out of his way at the crucial moments. So between him and his people. And then the next year we had 4,000, and the next year 6, and then 8. And it became this thing. And the young people started inviting their friends who weren't Christians.
over the 27 years, the greatest joy, and we've seen some wonderful things happen, but the greatest joy has been seeing people come to know Jesus for the first time. I'd love for you to also speak into this, because at Sold Out often, and I'm sure exactly the same as Soul Survivor, there are moments of real mountaintop experiences where we don't often get to come together in large numbers and worship God and enjoy his presence with us and encounter Jesus. And they're fantastic, fantastic moments and to be celebrated. And yet from my own story, I know of others, when we leave, it feels like we enter the valley, and it's hard following Jesus then. Do you have any words, things to speak into of how do we keep walking with Jesus once we've encountered it on the mountaintop and yet then find ourselves in the valley? Yeah, a couple of thoughts, a couple of things. I think, first of all, mountaintops are good. It's good to sometimes go to the top of a mountain. What you do is you get a great view. You can see into the distance. It's bracing, it's exciting. You see the big picture, it's exhilarating, but hardly anything grows on the tops of mountains. Do you know where things grow? In the valleys. That's where they grow. And that's where we live most of our lives. An occasional visit to the top of the mountain, to a sold out camp, gives you a big picture. It envisions you, it equips you, it excites you. But where Christianity is proven is in the other 360 days of the year, in the valley, where things grow. And the thing I love, the story I love in this is Elijah. He had a great mountaintop experience on Mount Carmel. I mean, it was his sold out, soul survivor, spring harvest, everything put together. And he defeated 350 prophets of Baal. He was God's man of faith and power. He was God's man for the hour and everything. And then what happens straight after? He comes down from the sold out camp on Mount Carmel and he's depressed. And he's sitting in the desert and he says, God, I just want to die. I just want to die. And sometimes after you've been in a place where it's all intense, you can feel empty. And the mountaintop experiences, the Mount Carmels do not keep you going. So what does God do? He says, Elijah, have a little sleep. And while he does, God sends a couple of angels from the catering corps and they bake him some cake and some really Perrier water. And then he says, have another little sleep. So he's refreshed physically. And then he says, now you're ready for the journey. And the journey's through the desert and it's to Mount Horeb. And then God takes him to Mount Horeb and he puts him in the cleft of a rock and there's an earthquake, a wind and a fire. And God isn't in the earthquake, the wind or the fire, but then comes a gentle whisper, a still small voice. And so often we love the earthquake, the wind and the fire that we find in Mount Carmel. But the thing that sustains us is the gentle whisper that we get prepared for in the valley, in the desert, and that Elijah heard on Mount Horeb. And the gentle whisper is every day. The still small voice you encounter on your own. So what I would encourage anyone is spend time with him on your own. Become his friend. Don't meet him at a gig once a year. You know, hang out with him every day. Let him be your best friend. Just spend time in his presence. Talk to him like you would a friend and learn to listen. Read his word, do it with others. And the more you get to know him, honestly, the more wonderful you see him to be, because he is. And there's no substitute for that. So the mountaintop experiences are great, but they will never, ever sustain you. And it's in the valley that we prove him faithful.
It's amazing, Mike. Yeah, thanks. And I guess to close then, knowing that, yeah, most of our lives are spent in the valleys, we're also not called just to, I guess, survive and just get through it. But there is that sense that we can thrive there as well. We can live for Jesus, love Jesus, and love others as well whilst we're there. And as I mentioned, the theme sold out this summer, come and see. We're being reminded, encouraged as we enter into this new season. There's a real opportunity as well as real challenge when it comes to inviting people to come and see Jesus. So I'd love just to finish on this. What have you learned about how best to share Jesus? And maybe thinking about our current cultural moment and maybe even our context here in Wales, in how do we do it today? Yeah, I think be normal and love people and pray for them. Be normal, love people, pray for them, and you will get opportunities. You really, really will. You know, the come and see, your theme, you know, Philip and Nathaniel, you know, and Nathaniel is burnt out. He's a cynic. He is a cynic. Oh, really? Can anything good come from Nazareth? I mean, really, I'm not interested. And then Jesus sees him and he says, here is a true Israelite in whom there is no guile. And it's interesting what Nathaniel says. How do you know me? How do you know me? And then Jesus says, before I saw you sitting under the fig tree, I saw you under the fig tree, I knew you. And then Nathaniel says, you are the Son of God, you are the King of Israel. What happened? Why would he respond, the cynic, to that? The only thing I can think is Nathaniel was sitting under the fig tree and he was saying, God, you made all these promises to us, to Israel. You know, I'm a true Israelite, Lord. I don't have any guile. I just want to see where is the Messiah? Where is the Messiah? I can't believe it anymore. We're under Roman occupation. Do you even see me talking to you under this fig tree? Do you even see me, God? And then Jesus says to him, while you were sitting under the fig tree, I saw you. I can't think of another explanation that would change Nathaniel. And the way Jesus did it wasn't, I have a prophetic word for you, Nat. It was in a conversation. And I think we as followers of Jesus, it's not enough to lob Bible bombs at non-Christians from a distance and hope one lands in the vicinity. We have to break down the walls of the church and we have to be there where they are and love them. So be normal. Ask God to put his love in your heart for people who don't know him, and then love them in ways that are appropriate. Pray for them. And when God gives you opportunities, take them with all your heart. And it may be he whispers to you, now's the time. I want you to say this. Learn to listen to his voice and be obedient. It works. It really does. Oh, Mike, we could go on, but that is a great way to finish, for us to remember. Yeah, we're not called to be anything other than ourselves, and called to make love our aim, and to take those risks. Mike, thank you, and for us here in Sold Out, with people all over Wales listening in as well. We're just so thankful that you've given us your time, and I have to say, you're going to have to come to Bala at some point. You're going to have to come and join us. I would love to. I would love to. I love Wales, and it would be a privilege. It would be a privilege. Amazing. Thank you so much. It was my privilege to be with you guys. Have a great week. Diolch, Mike.
aban yn gorwedd yn y gryd. Mae geiriau y proffwydi yn nawr yn dod yn wir. Y gair oedd yn y nefoedd yn cerdded yn ein plith. Tir di weld yr arglwydd Iesu Grist. Tir di weld ei gariadur, iacha y gwan, ym mhob un tref, gobaith sydd i'th enaid di. Tir di weld Iesu Grist. Tir di weld ei aberth Iesu Grist yr oen. Tir di weld y galar, tir di weld y boen. I achub pechaduriaid, fe dalodd ef y pris. Tir di weld yr arglwydd Iesu Grist. Tir di weld ei ddwylo a cherdded yn ei rai. A'i gyffwrdd ef, Cawn brofi'r atgyfodiad, mai mwy. mae rogof dal yn wan. Hallelujah. Mae'r wolaeth wedi drechu, Bywyd fi, Mae'r llwybr nawr yn syth. i'th enaid di. Tir di ddilyn Iesu, Iesu Grist. Waw, diolch Mays a Cathy. Can exclusive, y tro'r cynta i unrhyw'n glywed hynny, a O, dyn ni ni- wedi gallu gwneud heno. Can di sgwennu'n arbennig i ni yn sold out. Diolch gymaint. O'n i'n caru gwrando i hynna. Diolch gymaint i chi. Thank you so much. So beautiful. And definitely one to come back to when we repost it later. Yeah, thank you so much, Mike. Diolch gymaint am rhannu. Dwi'n gwybod nath gymaint o pobl yn y comments, really cael bendith, a deud y reminders o'n i angen, sôn am y be normal and love people. A dwi'n meddwl hwnna'n really adlewyrchu sgyrsiau neithiwr hefyd am just bod pwy mae Duw wedi creu ni fod. Caru pobl allan o'r cariad mae wedi dangos tuag ato ni. So mor neis clywed bod Duw wedi bod yn siarad i chi hefyd. Yeah, sôn am y comments. Actually, fi wedi gweld cwpl o rei cheeky. Joseph Edwards yn deud, achos bod gennau ddim Facebook, fi methu gweld Facebook. Little did he know. Yeah, come on now. Dwi'n gallu logio fewn i account Alice. I'm fine, I'm sorted. A hefyd, great gweld Rhys Llwyd, what a claim to fame. What a claim to fame. Not only eating mess with Mike Pilavachi, ond yn bita eating mess or walk. I mean, come on. Not everybody gets to eat out of that walk, na. Wel, sôn am Rhys Llwyd, mae o'n bleser gallu cyflwyno fwrdd i fod rannu y gair hefo ni hen yma. Rhys is a leader of Caer Salem, Caernarfon, a mae'n fraint gallu gweld yr hyn bydd o'n rhannu hefo ni. Dyn ni'n diolch iddo fo am dal ymlaen hefo'r thema o
come and see, y tyrd I weld, ac dyn ni'n gweddio bendith arnoch chi wrth bod chi'n gwrando, bod ni'n pwyso fewn I Duw. Let this be a time for us to lean into God and hear His word as Rhys opens the word. Diolch, Rhys. Wel, noswaith dda, ffrindiau. Mae yn fraint cael ymuno gyda chi heno. I chi sydd ddim yn adnabod fi, Rhys ydw I, a dwi'n un o arweinwyr Eglwys Caersalem yng Nghaernarfon gyda Mena fy ngwraig a criw o ffrindiau. Dwi wedi bod yn rhan o deulu estynedig sold out ers rhyw 15 mlynedd erbyn hyn. A mae sold out wedi bod yn bwysig iawn I fy nhaith ysbrydol I yn bersonol, a wedi'n ysbrydoli ni hefyd I fwrw ymlaen efo'r gwaith yma yn yr eglwys ac yn y dref a'r ardal yma yng Nghaernarfon. Felly mae wir yn fraint arbennig I gael siarad gyda chi heno fel rhan o Sold Out 21. Nawr, yn thema ni wythnos yma ydy tyrd I weld. A'r darn o'r Beibl mae Duw wedi rhoi ar fy nghalon ni pan nes I glywed yn gyntaf am y thema yma oedd y darn le mae y disgyblion yn arbennig Thomas yn cyfarfod Iesu ar ôl iddo fe atgyfodi. Felly, os newch chi ddarllen gyda fi, Ioan 20, adnodau 24 I 31. Doedd Thomas ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes I mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a rhoi fy mis yn y briwiau, hynny a rhoi fy llaw I mewn yn ei ochr, wna I byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto. Ar tro hwn, roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn y canol a dweud Shalom. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy addyrnau, rho dy fys I mewn ynddyn nhw, estyn dy law i'w rhoi yn fy ochr I. Stopia amai, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod I gredu am dy fod wedi fy ngweld I, medda Iesu wrtho. Mae rhai fydd yn credu heb weld yn mynd I gael ei bendithion fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o rwyddion gwirthiol eraill, ond dwi ddim wedi ysgrifennu amdanyn nhw yma. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn I chi gredu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy ei awdurdod Wel, amen ar y darn yna o'r Beibl. Nawr, y pwynt cyntaf nath fy stopio I a nath dal fy nychymig I pan o'n I yn darllen yr hanes yma, oedd yr ymadrodd yna, mae'r disgyblion eraill, heblaw am Thomas ar y pwynt yma, yn dweud, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Nawr, un diffiniad o be ydy Cristion ydy rhywun sydd wedi gweld yr arglwydd. Yn arbennig rhywun sydd wedi gweld cyfarfod deall credu bod yr arglwydd yna Iesu Grist wedi croeshoelio, ond hefyd wedi atgyfodi. Felly un diffiniad o be ydy Cristion ydy rhywun sydd wedi gweld yr arglwydd. Nawr falle bod chi adre yn gwylio heno a meddwl, wel, dwi ddim wedi yn llythrenol gweld yr arglwydd. Sut fedra I heno weld yr arglwydd? Dwi ddim yn byw yn Jerusalem 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dwi ddim wedi cael rhyw freuddwyd dramatig lle dwi wedi gweld Iesu a dwi'n siŵr os dwi isio un o'r rheina beth bynnag. Wel heddiw, ystyr
gweld yr arglwydd ydy gweld yr arglwydd drwy lygaid ffydd, drwy gredu a gadael i'r cred yna gyffwrdd pob rhan ohono ni. Mae yna gan enwog gan y gantores Gwyneth Glyn sydd efo'r llinell pwerus yma. A mae fe'n mynd fel hyn, dwi'n cau fy llygaid ac yn agor fy enaid. Dyna yw ystyr gweld yr arglwydd i ni heddiw. Falle bod chi yn llythrenol ddim wedi gweld yr arglwydd fel nath y disgyblion yn yr hanes yma. Ond mi ydyn ni yn gallu gweld yr arglwydd drwy lygaid ffydd. A da ni'n gallu gweld effaith y gweld a'r credu yma ar fywydau pobl sydd hefyd yn credu a wedi gweld yr arglwydd. Nawr chybod weithiau, da ni methu gweld rhywbeth drosto ni yn hunain, ond ni'n gallu gweld effaith y peth yna ar bobl eraill. So, ychydig wythnosau nôl, pan o'n ni yng nghanol yr heat wave gaethon ni mis Gorffennaf, is i a'r bechgyn, Cadog a Nedw, gyda'n gilydd ar ddydd Llun i Dinas Dinlle. Nawr, dydd Llun yw Minister Monday, diwrnod off y gweinidog. Felly, oedd Menna'n gweithio, ond o'n ni yn cael day out gyda'r bechgyn, felly fe athon ni i draeth Dinas Dinlle. Nawr, fe gyraeddon ni adre rhai oriau wedyn, a Menna'n gofyn i le o'n i wedi mynd. Beth oedd wedi cadw ni yn brysur trwy'r dydd. A dyma fi'n esbonio bod ni wedi bod i Dinas Dinlle. Nawr, nath Menna ddim profi yr haul i hun. Nath hi ddim gweld ni yna yn llythrenol. Dwi'n meddwl nath hi hyd yn oed weld lluniau ohono ni yno. Ond eto, oedd hi'n gallu credu bod ni wedi bod yno oherwydd bod hi yn gallu gweld effaith y profiad arno ni. Wel sut? Wel, oedd y bechgyn wedi dal lliw haul, oedd na dywod dros bob dim. Bod Menna falle ddim wedi llythrenol gweld ni yna, oedd hi'n gallu gweld effaith bod yna arno ni. A mae'r un peth falle yn wir am weld yr arglwydd wedi atgyfodi. Falle bod ni heddiw ddim yn gallu llythrenol gweld Iesu wedi atgyfodi. Ond eto, da ni'n gallu gweld effaith ffydd yn yr Iesu wedi atgyfodi ar fywydau pobl o'n cwmpas ni. Falle os ni'n zoomio allan chydig bach, da ni'n gallu edrych ar ffydd Cristnogion yn y Dwyrain Canol sydd dal yn dewis dweud bod Iesu yn arglwydd bod hwnna falle'n golygu gewn nhw i dal a hyd yn oed i lladd gan ISIS. Da ni'n gallu gweld effaith pobl sydd wedi gweld Iesu wedi atgyfodi wrth bod pobl, ffrindiau, teulu ni falle, yn dewis dweud mae Iesu yw'r arglwydd hyd yn oed pan mae bywyd yn anodd, pan maen nhw'n sâl, falle'n cochi rhai sydd yn anwyl i nhw. Falle bod ni'n methu llythrenol gweld Iesu, ond da ni'n gallu gweld sut mae'r gweld trwy lygaid ffydd yma yn newid bywydau pobl, yn dod â gobaith i bobl, yn newid persbectif pobl. Dyma yw'r shalom mae Iesu yn ei gyhoeddi a'i rannu efo'r disgyblion yn adnod 26. Nawr, ystyr shalom yw heddwch. Ond eto, dyw'r gair Cymraeg heddwch neu'r gair Saesneg peace ddim cweit yn cyfleu dyfnder y gair shalom. Mae e'n golygu lot mwy na just dim rhyfel. Mae e'n golygu profi heddwch dwfn ar bob lefel o'ch bodolaeth. Yn gorff, yn meddwl ac yn enaid. Mae rhai pobl yn dewis cyfieithu fe fel y math o heddwch chi'n profi drwy wholeness. Bod Iesu yn rhoi di shalom yn llwyr i ni. Y math o heddwch sydd dim ond yn bosib pan da ni wedi dod i weld yr arglwydd.
Nawr, yr ail ran o'r hanes yma nath gydio yno fi, oedd ymateb negyddol i gychwyn Thomas yn yr hanes yma. Mae e'n dweud, wna i byth gredu'r peth. Mae e'n cyhoeddi mor sicr. Os fyddwch chi ddim yn gwybod yn well, byddwch chi'n meddwl mai rhyw millennial o'n cyfnod ni gath ei drawsblannu mewn i'r hanes yma oedd Thomas. Yn debyg i agwedd calon Thomas, mae llawer o bobl yn cyfnod ni yn yn oes seciwlar, sinigaidd, sceptical ni, yn debyg i Thomas. A falle fod yr amheuaeth yma wedi llithro mewn i'r eglwys i ryw raddau dros y blynyddoedd diwethaf. Falle bod yr amheuaeth yma wedi curo ar eich drws chi falle dros y misoedd dros y flwyddyn diwethaf. Nawr, falle bod chi yn ymwybodol wedi clywed neu falle yn profi hwn eich hunan. Bod chi ar y llwybr falle, le mae'ch ffydd chi falle wedi ei ysgwyd. Ddim mor gryf ag oedd e falle, a bod chi'n mynd i'r cyfeiriad falle o golli eich ffydd. Nawr, os oes rhywun sydd yn gwylio yma heno yn y lle yna, wel, mae Thomas yn yr hanes yma yn ffrind i chi. A mae e'n ffrind wneith gerdded efo chi nôl at freichiau Iesu, fel newn ni weld mewn munud. Nawr, mae yna sawl rheswm pam y bydde rhywun falle yn ffeindio hunan mewn lle o amheuaeth. Mae yna sawl rheswm pam bydde ffydd rhywun falle yn cael ei ysgwyd. Falle fod profiadau bywyd wedi eich siomi chi falle dros y flwyddyn diwetha. Falle bod chi wedi cochi y gymdeithas Gristnogol yn yr eglwys, yn y clwb, yn y grŵp bach. Falle bod chi wedi gweld eisiau hynna yn ystod y cyfnodau clo. A bod hwnna falle wedi eich arwain chi i ame eich ffydd. Neu falle bod yna rhyw arweinydd Cristnogol falle. Oeddech chi'n arfer edrych fyny ato fe neu hi wedi gadael chi lawr falle, wedi'ch siomi chi dros y flwyddyn neu ddau diwetha. Mae yna lot o resymau digon genuine falle pam bod pobl yn ffeindio eu hunain yn cwestiynu ac yn siglo yn ei ffydd weithiau. Nawr, cyn ymlaen, falle na i ddweud fel hyn, weithiau mae ame neu o leia reslo efo cwestiynau ffydd yn rhywbeth iach i wneud. Yn aml, mae Iesu Grist ei hun yn rhyw fath o deconstructio cwestiynau ffydd pobl, deconstructio crefydd a syniadau pobl o Dduw, mwyn i bobl weld o'r newydd pwy ydy e. Mae'r apostol Paul hefyd yn deconstructio llawer o syniadau pobl ynglyn â Duw a ffydd yn ei lythyrau, mwyn clirio y ffordd, mwyn i bobl weld newyddion da Iesu am beth yw e go iawn. Felly weithiau ac yn ofalus ac yn ei le, mae deconstructio ffydd yn iawn. Ond y broblem sydd gyda ni falle dyddiau yma yw bod cael faith deconstruction wedi dod yn rhywbeth trendy. A fod rhai pobl falle yn gyfforddus jyst yn aros yn y deconstruction ac yn yr amheuaeth yna, yn hytrach na gweld e fel rhywbeth i weithio trwyddo mwyn ffeindio ffydd dyfnach newydd a fwy real yn Iesu. Nawr, mewn oes seciwlar a sinigaidd, mae llawer o beth sy'n gyfarwydd i ni falle wedi cael ei ysgwyd. Mae Cristnogion yn ymateb i hyn mewn ffordd wahanol. Mae rhai Cristnogion yn sort of double down ar sicrwydd a falle yn methu dangos digon o ras
at Gristnogion eraill sydd efo cwestiynau. Mae rhai pobl yn deconstructio eu ffydd nes bod y ffydd yn diflannu yn llwyr. Ond nes I ddarllen wythnos yma, awdur oedd yn dweud fel hyn. What is needed is not a demolition, but instead a renovation of faith. Ac felly, os ydych chi yn gwylio heno, yn ffeindio'ch hunan fel Thomas, falle'n reslo efo amheuon, falle yn mynd trwy be mae pobl yn galw yn faith deconstruction. Wel, gael eich annog chi jyst I gario ymlaen trwyddo fe, defnyddio y profiad yma I glirio'r ffordd, a ffeindio'ch hunan fel Thomas yn symud o'r lle yma o amheuaeth I weld yr Iesu am y tro cyntaf neu o'r newydd am bwy yw go iawn. Achos erbyn adnod 28 yn yr hanes, mae Thomas oedd yn ame mor gryf yn cyhoeddi mae Iesu yw I arglwydd a'i dduw. Nawr, y trydydd rhan o'r hanes yma nath ynalu, a be dwi am orffen efo heno, ydy hyn. Ar ôl i'r disgyblion weld Iesu, ar ôl I Thomas weithio trwy I amheuaeth a ffeindio gwreiddiau newydd yn Iesu, mae Iesu wedyn yn danfon y disgyblion allan gyda'i awdurdod Nawr, da ni'n byw mewn oes eitha unigolyddol, individualistic. A weithiau, mae'r agwedd unigolyddol yma yn dod mewn i'n ffydd a'n Cristnogaeth ni weithiau. Nawr, mae ffydd bersonol yn Iesu yn bwysig, ond weithiau, da ni'n gallu reduwsio Iesu I fod yn ddim byd mwy na rhyw fath o ffrind neu masgot personol I ni. Da ni'n cadw yn ein poced a tynnu allan pan mae yn yn siwtio ni. Mae gyda ni rhyw berthynas fi a Iesu a fi. A da ni'n gallu gadael I Gristnogaeth fel na, jyst mynd yn chydig bach rhy gyfforddus. Nawr, ar ddiwedd yr hanes yma, mae Iesu yn rhoi bywyd, yn dangos I hun i'r disgyblion, ond mae e'n gwahodd nhw a mae e'n gwahodd ni wedyn I bartneri efo fe wrth roi blas o'i deyrnasau I fyd blinedig o'n cwmpas ni. Mae e'n gwahodd ni I rannu y newyddion da yma efo pobl o'n cwmpas ni. Y newyddion da yma am faddeuant. Y newyddion da yma am fywyd newydd. Y newyddion da yma fod holl feichiau, pechod, y pethau da ni yn gwneud yn anghywir, y pethau sy'n torri yn perthynas ni efo'n gilydd, efo'r byd, efo Duw. Mae'n gwahodd ni I rannu fel nath Iesu y shalom yma, yr heddwch yma I fyd, I bobl sydd wir angen I brofi fe. Yn gynt yn y bennod mae Iesu yn dweud shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Felly wrth I ni wythnos yma weld Iesu, gadewch I ni yn ei awdurdod hefyd rannu Iesu a'i deyrnas a'i shalom gyda'n ffrindiau, gyda'n teulu, gyda'n gwlad sydd yn hiraethu am yn union be mae Iesu yn ei gynnig. Gadewch I ni ymateb i'r neges yma gyda'n gilydd, gadewch I ni weddio. Wel, o Dduw Dad, I ni yn diolch yn bod ni yn gallu gweld ti am bwy wyt ti. Y Duw mawr, ond y Duw sydd wedi dod ato ni yn Iesu Grist. Ni'n diolch am yr hanes yma ynglyn â'r disgyblion yn dy weld di, yn arbennig
hanes Thomas o ddiw dad oedd yn llawn amheuon, ond wrth dy weld di yn ffeindio heddwch. O ddiw dad, da ni'n gweddio dros unrhyw un sydd yn gwrando ac yn gwylio heno, sy'n mewn lle tebyg i Thomas falle. Falle bod y flwyddyn diwetha wedi bod yn flwyddyn anodd, le mae profiadau bywyd falle wedi arwain i amheuaeth. Le mae falle siom hyd yn oed gan Gristnogion a gan yr eglwys wedi arwain rhai i gwestiynu i ffydd o ddiw dad. Wel, o ddiw dad, i ni'n gofyn i ti helpu'r bobl yna weithio trwy yr amheuaeth yna, gweithio trwy y deconstruction, i glirio y ffordd mwyn i ti wneud rhywbeth newydd, fwy genuine, fwy dyfnach y mywyd y person yna yn cychwyn heno o ddiw dad. O ddiw dad, i ni'n diolch i ti am y ffydd a'r heddwch personol wyt ti yn rhoi i ni. Ond o ddiw dad, helpa ni beidio cadw hwnna i ni yn hun. I ni'n gofyn am dy fyddeiant di am yr amser yna le ni wedi cadw y trysor a'r cariad a'r heddwch yma i ni yn hunain. Fod yn hytrach helpa ni fel y disgyblion yn yr hanes yma i godi, i dderbyn yr ysbryd glân, i dderbyn dy awdurdod di, i rannu gyda eraill am yr Iesu i ni wedi weld. Amen. Sir ar lloer y byd, yr hael yn cuddio bryd, gwaredwr mawr y byd yn farw, yn gelain ar y groes, fe wedodd a phwys o lle ar byd oedd arno. Yn ildio enau dyn, heb gwmni tad o neb, roedd anwyl fab yn byw mewn twyrllwch. Mewn brwydyr yn y byd, fe heriodd angen hun, a chwalwyr pob un grym yn uffen. Ysgydwodd ni ar lawr,
ysgydwodd di ar lawr. Ysgydwodd di ar lawr, a gofyn drws y byd, a'i gariad perffaith ef yn ennill. Marwolaeth wedi mynd ar law y brenin byw, ddim angau wedi colli'r byd. Am beth mae nyrch a ferin law, yn uchel y neb yn nawr. Am beth yr un a godon mae ef yn byw, mae ef yn byw. Canwn Hallelujah. A dyna dyn ni'n neud heno yma arglwydd, da ni'n codi, da ni'n canu Hallelujah i'r oen, i'r brenin holl alluog. Arglwydd, ni di newid ni, ni di siapio ni, fel bod ni'n bywyd cyfan ni yn canu Hallelujah i ti. Pob gair, pob gweithred, pob anadl. Da ni eisiau byw i ti, arglwydd. Amen. Wel, mae wedi bod yn wych i fetru addoli hefo'n gilydd, a diolch gymaint Rhys am y neges. Neges mor timely wrth i ni feddwl am y renovation of faith yna. Dyna dyn ni'n dyheu am. Ac diolch Rhys a pawb sydd wedi cymryd rhan heno yma. Mae jyst i bod yn ffab gallu addoli hefo'n gilydd. Ac cymrwch y cyfle yma, os ydych chi'n teimlo bod Duw wedi bod yn siarad efo chi, os mae yna hyn oed unrhyw amheuon ydych chi hefo, neu rhywbeth mae Duw wedi bod yn herio chi hefo, wel, bys ni'n annog chi, dyma'r amser i siarad, i bigo fyny'r ffôn, neu i fynd i gyfarfod rhywun, neu yn siŵr bod chi yn gwrando ar lais Duw a ddim yn colli'r cyfle yma. Make the most of this opportunity to talk to someone about tonight and about what God's been telling you and what's on your heart. Mae'n gyfle gwych. Yn bendant. Da ni ar-lein, da ni hefyd jyst yn ffrindiau ac yn cymuned. Fel Gwyl yn dweud, estyn allan i ffrind neu rhywun dych chi'n trystio lot. Ond hefyd, we've said it before and we'll say it again, big up, big hypes i Sold Out 2022. Woohoo! Dwi mor gyffroes, a bron eisiau crio yn meddwl am y syniad o'n i gyd hefo'n gilydd. Methu disgwyl. I'r diniad, i arfolgi, i'r haf. Bach yn emotional yn siarad am beth. Ond go iawn, da ni'n gweddio dros chi yn eich cymunedau lleol, ond da ni hefyd yn really cyffroes i ni dod nôl at ein gilydd. Big welcome for you when we come back to Coleg y Bala, and we can't wait to be together again. So yes, save the date. Keep the calendar clear. Yeah, definitely save the date. A hefyd, tonight's not over yet. Peidwch yn mynd yn rhy bell oherwydd mae gyda ni dal grwpiau bach ag after hours. It just continues. A neithiwr, honestly, os nathach chi fethu neithiwr, oedd o'n top quality quiz gan fi a Ellen. Dim rili ond bydd Joss. Ti'n meddwl bod after hours am topio neithiwr? Dwi'n meddwl oedd Gareth a Joss fyny trwy'r nos yn trio gwneud quiz o rhyw fath oedd am topio. Nawn ni weld. Big ask. If you're under 18, os ydych chi o dan 18, please mynd draw i'r link yn yr Insta bio i llenwi yr ffurflen caniatad yn really fast. Da ni di gorffen am heno rwan. So, cerwch un o'r snacks, paned, a fel smalio bod stafell chi'n glan a taclus clirio'r Zoom background yn barod i hopio ymlaen. Bydd yr code yn y comments. Hwyl fawr am nawr. Hwyl fawr. Tra! Ta-ra.